Welcome to my channel. Enjoy watching. Barangay Kagawad, Mrs. Merly Francisco. Ay, blooming si Kagawad. Ay, Diyos marhay na banggi po sa tuya ka, boss. Sa tuya pong barangay captain, Ernesto Paho. Sa mga bago pong elehidong Barangay Kagawad, Celso Floriano, Jesus Notado, Bayridnin Notado po, Andoy Aguero, Jennifer Matillo, and George Granada. Sa kabos pong mga magulang, mga aki, mga jóvenes na yaon mo yan, sa nakaagin pong karawat politiko, dahil po nindo ako pinayaan. Dakulang pong marayang sa kanyang pagpapasalamat, po nindong mandato. Kang hinagad ko po sa indo ang sa indong mandatong boto, dahil po nindo ako pinigo. Kaya po labis po ang sa kong kaugmahan, kaya bako po ang bilog kong pamilya. Kaya po mga magulang, maunod na lang po kita, overwhelmed na po ako, dahil ko na po, kaano na po ako sa sobrang kaugmahan. Salamaton, Barangay Biberon. Ayan, salamat po. So, na-speechless na si Kagawad Merle. Ano po? So, yan si Bagong Abog. Gusto ko po i-acknowledge yung sa tuyang newly elected Barangay Kagawad, Rignin Notado. Also, sa katuyang ex-municipal councilor, Honorable Cristobal Notado. Ano po? So, sa roman, sa mga kaupan ng mensaheng pasasalamat, iyuman, inaapudan ko ang sa tuyang newly elected Barangay Kagawad, Mr. Orlando Aguero. Salamat po kami sa tuyang inisip. Inot po gusto ko pong acknowledge ang labos po mga barangay official na yaon po iyangon yan sa pamamayo po at sa tuyang barangay captain, Mr. Ernesto Paho. Salamat kami sa iyo po sa partisipasyon. Siya man po sa kabos niyang pagriba sa council kan Biberon. Gusto ko po kamong pasalamatan na yaon ng po iyangon yan. Asin sa satuya po ex-officio kan sa tuyang banwaan yang po dyan si Mr. Cristobal Notado. Salamat tabi sa imo pa sa pagpartisipar mo sa Sakuya. Siring man po sa gabos ng mga pinalad, asin si Naiman Pinalad, gusto ko po kamong pasalamatan ng gabos sa indong mga naging partisipasyon sa nakaaging October 30. Siyempre po, gusto ko pong pasalamatan ang Sakuyang pamilya sa suportang itinaunin sa Samuya. Nindo sa Sakuya, siring man po sa Sakuya ang magurang, tugang, gabos ng madihon, iyado. Salamat na maray sa indong gabos. Siyempre po, gusto ko pong pasalamatan na maray ang naging nakulang partikan sa Kuyang Kapangganahan. Iyo po ang buong abitantes kang Barangay Biberon. Salamat po sa indong maray sa indong suportang ipiktaw sa Sakuya. Siguro po ang iyan, babalusan ko man po iyan ng maray na serbisyo sa barangay, asin siyempre po sa indong gabos na mga residente kang Barangay Biberon. Salamat po asin ko sa maray na pagpupok sa indong gabos. Ayan, liwag, salamat po. Barangay Kagawad, Orlando Aguero. Ngunyan, para tawan man po kita ni
inspirational message, inaapunan ko po ang satuyang ex-municipal councilor, Honorable Cristobal Notado. Silakan mo kami si available na maray. So, joke lang, kahit wala nang maagot. So, kaya po ang pagtawag ng respeto sa tuyang ama ng barangay, Kapitan Ernesto Pahao. Asin po ang sa iyang isinting mga kagawad ng kaibanan, kaya na pagsaraw-saraw, tabulimay. Malingawan. Asin sa mga bago pong nangkarana, mga presidente ng kada zona, tapos ng mga kabarangay ko, SK officials, bagong ilihilong SK chairwoman, na si Chairwoman Di Guzman, si Pagdiriban, Diyos maray na bagyo po sa inyo. So bago po pig-message ako ni Constant, ganyan pong banggi, halos pirang barangay ng Sarabay na may siring ng pasyon na pasasalamat. So, definitely masakitan siya makadigday. So, sabi niya, kaya may ito bang pwede mo ako may represent. Sabi ko may problema na tayo na kumabiyahe ka na parang may gagawin na ako. Nagpito na ako sa pagdo ni Cap Bibi. So, ang sabi niya po, inot, huwag niyang ipaabot ang sa iyang pag-congratulate sa mga swinerte, lalo-lalo na sa Team 1 sa paginginot ni punong barangay Ilik Binhamin Pardinya sa sinansayang Kariba. Buot niyang ipaabot ang sa iyang pag-congratulate sa ito. Pasensya na po na siya para yung mga kaidi. So, dagdagan ko na siguro, yung halipot na mensahe, siguro makuruyon ng gani ang gabos na kabarangay ko ta. Sabi ko yan, sa eleksyon may kanya-kanyang grupo. Pero alagad katapos na sa nagkaaging eleksyon, mayoriya kang taga-barangay Bibirong tinangnan ng mandato si Cap Bibi. So siguro ang pakiulay ni lang, bakit lang ako Cap Bibi, ipamati mo, pagtukaw ng report tabi, ipamati mo na mayo ning distinction ang sa inyong o ang sa imong pagtratar sa imong kairibanan. Maging injipin-jinti man yan o ibang lado, kangunyan mayo naman ibang bilis to naman kang barangay ika po. So iyan ang sarangyabi, iyan ang nagiging dahilan para magkasaro ang barangay. So at ako po nagtutubod, anas man kamo na nag-aspirar, magsilbi sa barangay. So ipahiling ta, nagsuporta o dai, ipahiling ka, nakita na ang orga muna ang magurang ng barangay, ipamati na po niya to ang pantay, mayong pinipili na tratamento. Yan ang satuya, oras sa yan sa itong susumpaan. Ano po? So, kita man ang mga residente, ipamati naman ang bilog na suporta sa inda. Kahabuon naman sa gusto, sinda na ang matukaw pag-abot ng pirang simana. So, ipamati naman sa inda. Ang pakiulay ko sa bilog na barangay, ipahiling taman sa indaan sa tuyang suporta na tangarig ang anuman nakaisipan ta, gigibuhon inda, pagtatarabangan ta para sa barangay Bibirong. Mayo pong ibang magtatarabangan kundi kita man sana. Mayo man makikiaram ang barangay Grijalbo, ang barangay Lupi, kundi kita ang magtatarabangan. So bilang sa pamilya, sa pamamayo ni Cap Bibi na sindan sa iyang itong kagawad na kairibanan, saka ang bagong SK officials, ipamati tako sa lambang saro ang satong pagtatarabangan. Kaya ang yabi kang padikit-dikit na pag-uswagan sa tuyang barangay. Sa liwat, Cap Bibi, congratulations sa imong kairibanan. Asin sa bilog na council na matukaw sa sunod na sasin. Congratulations po sa inyo asin na magtatarabangan po kita sa padagos na pag-asinso yan sa tuyang padangat na barangay Bibirong. Diyos mabalos, asin Diyos maray na mag-ipos ang gulos. Yan, liwat salamat po, ex-municipal councilor Cristobal Notado. Ano po, magayuno ng mensahe sa tuya ni Sir, ano po, na ang susi sa pag-asenso o pag-uswag kang sa tuyang barangay, iyo ang pagkakasararo. So, nadamog pa po ang mensaheng pasasalamat patod yan sa tuyang mga barangay kagawad, asin barangay captain. Ngunyan,
ang mensahe kang sa tuyang mga nanggana sa linyada o sa lado ka SK Chairman as in SK Kagawad. So ngunyan, inaapunan ko po si newly elected SK Kagawad Beverly Pardeñas. So, just maray na banggi po sa Indoga Boss. Inot na inot po, gusto ko magpasalamat sa sakuyang mga magulang. Yan po dyan si Mama. Ma, nasain ka? Magtindog ka. Magtindog ka, Ma, para marinig yan. Si Papa po yan sa gilid. Nagiinom. So, ayan. Sa mga lolo, as in lola ko din po, nayaan po dyan, lola. Diyos maray na banggi po sa Indoga Boss. Maraming salamat po sa tiwala sa 200 plus teams na nagboto sa Sakuya as in nagtiwala sa Samuyang team together with our chairman, Ate Shaira de Guzman. So, maraming salamat po sa Gabos. Thank you. Ayan, so kaibahan man po ni SK Kagawad Beverly Pardeñas, iyo si newly elected SK Kagawad Giselle Sigales. Ayan. Hello. Just ngayon nabanggit po ako sa Indoga Boss. Gusto ko lang po magpasalamat sa gabos po ang habitantes ng Barangay Beberon, particularly po sa mga jóvenes na nagtiwala as in nagsuporta na kami po may lihir sa Samuyang mga posisyon ko niyan. Iyo man lang po yan, and maraming salamat po. And in behalf man po ni Shaira, sa tuyang SK Chairman, both niyo man pong ipaabotan sa iyong pasasalamat. Siya po yung ngunyan sa Ligaspi na seminar po para sa mga SK. Ang message niya man po, in behalf po ng Samuyang SK Chairperson elect Shaira de Guzman, ipinapaabot niya po ang sa iyang mensahe ng pasasalamat. Mayo po siya ngunyan sa okasyon na ininhuli tamay importante pong kalangawan. Ang sa iyo pong mensahe, pero na niya man po sa pagbati ni Diyos Maray nabanggi po sa Indoga Boss. Salamat jóvenes kang Barangay Beberon for 402 votes, dakulang tiwala na tinaunin do sa sako. Sa paglaog sa politika, aram niya po na dahil madali ninhulit ang kadakol gampanon, alaga dahil po siya nagduwa-duwa na magsimbag sa pangapudan, ninhulit na nagtutubod siya sa iyang kakayahan asin kapasidad bilang sarong joven. Sa tahaw ang krusadang sa iyang binaklay, maawot niya ang pasalamatan ang mga taong nagsuporta asin padagos na nagtatabang sa iya para maugtan asin mailihir sa iyang posisyon. Inot sa iya po ang pamilya, espesyalmente sa iya pong ama na iyo ang nagtao sa iya ng inspirasyon sa ngalan ng serbisyo. Siring man sa iyang ina, na asin sa iyang lola na dahil sawang nagsuporta po on campaign period hasta election. Kamo ang sindaan sa iyang naging kusog, uyan po digdiyan sa iyang ina, asin ang lola niya, yung mga po sa gilid. Panganduwa po, gusto niya man po magpasalamat kay Kuya Dave Peñaflor na siya po ang nagtindo bilang campaign manager ni Shaira kang nakaaging kampanya. Ang saya man pong mensahe kay Kuya Dave, thank you for believing and motivating. Daw harayo, yaon ang suporta para sa ko. Sabi nga ni po ni Kuya Dave kay Shai, tiwala ako sa kakayahan mo, asin ika, nahihilingan ko ng potensyal bilang sarang leader, so padayon. Ikapat man dapos sa iyong mga mentors, Barangay Kagawad Rignim Notado, Barangay Kagawad Celso Floriano, Barangay Kagawad Jesus Notado, ex-Barangay Captain Daniel Francisco, ex-Municipal Councilor Tobal Notado, ex-Municipal Councilor
Onocasio Noora, ex-barangay Captain Sixto Noora. Salamat po maray sa suporta, comments and suggestions na tinauning dos sa iya na naging giya all throughout the campaign period, siling man sa mga future events and projects. Ikalima po, to Kang Elvey and Governor Luigi and Ate Tinda Navar, thank you sa oportunidad asin tiwala na tinauning dos sa ko na ipahiling ang kakayahan ko sa ngaran ng pagserbi para sa patagos na pag-uswag para man sa futuro kon jóvenes asin habitantes kan Barangay Beberon. Ikaano, to Captain Marvin Pardinas, congratulations po, Cap. Sabi man po ni Shai, kamo pong duwa ang matabangan asin mamamayo ay di sa tuyang barangay. Salamat pong mahay. And to my SK Kagawad, Beverly, Shine, Giselle, Ken, Roxanne, Nilda, and Marvin, salamat sa magayon na iribahan. Lugod patagos kitang magsilbi sa karahayan. And to all the youths of Beberon, maglaong kamo na dahil masasayang ang sa indong boto asin tiwala na itinauning do para sa sako. Kaibahan sa kuyang ang mga SK Kagawad elect, ang gabos na platforms na samuyang tinukarkan campaign period, gabos iyan marirealisan. Above all, to Almighty God, thank you for the gift of service and wisdom. Through your guidance, may all the duties and responsibilities may perform well, a pure intention, dedication, and commitment. Yun lang po ang para sa message ni Shaira, and thank you very much for it. Ayan, salamat SK Kagawa, Giselle Sigales. So nadamog ta po nadamog ta ang mensaheng ipinaabot kan sa tuyang newly elected SK Chairman Shaira de Guzman. Gustuhan niya man po na makaabot mo niyan sa bangging ini, mas pinili niyang mag-attend sa seminar kung saan tigtitrain or inclined sa as soon as possible. Ano po, para man pag nakatukaw na sinda, ready na sinda. Ano po, so kaibahan man sa iyang linyada ayo si SK Kagawad Shine de Guzman, SK Kagawad Jason Vergara, SK Kagawad Clark Lutado, SK Kagawad Ronald Cafrente, and SK Kagawad Jasper Coros. Ano po, sinda po nagpapaabot man ng pasasalamat as sa mga suporta na itinaunin do, especially ang mga kahovenesan sa inda. Ano po, sabi nga ni Shaira, kaibahan ng sa tuyang newly elected Barangay Captain Delmar Pardinas, sinda makakatuwang nindo sa pagtrabaho para mapaasenso pa asin mapauswagan sa tuyang barangay. Ano po? So, para man sa closing remarks, inaapudan ko ang sa tuyang current Barangay Captain Honorable Ernesto Paho Sr. Hello. Salamat po si Ma'am Guzman. Diyos marinabang po sa kaya gabos, mga magurang, mga hominis, mga kardinan. Lalo-lalo na po ang sa kaya pong muna na bagay na mapasalamat po ang sa kaya pong bagong ihilong kapitan po si Delmar Pardinas, saka si Merle Francisco, na iyo po ang Kagawad na Taplatsir, saka po si Orlando Aguirre, ini po ang nagpasalamat po niya na bangli. Pero po si Bakong Kagawad nagpasalamat naman po. Na ito po si Kagawad Puliano nagpasalamat sabay sa si Jesus Notado. Saka po si Panigrindim na Notado. Dua po, siguro po sa aga si Kagawad George Granada saka si Kagawad Mateo. Liwat po, Diyos pa rin naman po liwat sa Gabos. Kaya po pala yan ang sa mga kaibigan ko na dati po si Kagawad Silso, Luriano, si Kagawad Notado, si Kagawad Notado, sa kaya pong ex-marina, yan po dyan si Romeo Parrillas, si ex-Kagawad
Tubal Notado. Sa kabos po na mga nagtarama na mga bagong ilihido po, congratulations po sa tayo po gabos. Sa gabos po na nagtarama, ito man po na dahil man nagtarama, salamat na po sa tayo na ini po napabot sa tayo na ini talagang dahil man magkakasabay-sabay. Igual po pipiliw na duwang kapitan, ay sarong kapitan, kaya sarong lang po ang matama. Sa Kagawad po, 18 Kagawad, ang pipiliw na lang po, si 7 Kagawad. Sa eskima po, duwang ang SK Chairman, sarong lang po pipiliw, yun po nga si SK Chairman Saira de Guzman, saka po ang titulyang kay ibang mga SK Kagawad. Kaya sa gabos po na grupo kang Team 1, congratulations po sa Sanyo Gabos, kang Sanyo pong bagong mga ilihido sa kanyang pong bulan. Kamu po, mato ka po kamo yung 2 taon, hindi po sa barangay. Paabot ko lang po sa kuya pong Kapitan Kap, siguro sa gabos kay Ripamong, talagang ang gabos naman po na malaog po sa grupo ng mga barangay official, lalo na si Kapitan. Mayo man po dyan yung isip ng marawat, kundi ang kaisipan po kan anas karahayan po talaga. Kaya po, sinda po, sa muna po na mga katrabaho sa ganitong mga bibigit ito, sinda na po ang mga palagos. Kaya, pero ang pakiulay ko lang sa ano po na siguro, kita po sa barangay, mag sa ibong dalado, mag sa inyong ladong nagkarama. Ang pakiwala lang ko po lang sa inyong gabos. Mayo pong ibang madadamayan, kita po sa barangay, ang mga taga-bigiron, yung po ang madadamayan. Kaya nga sa pag-ulad kan sa tuyang barangay, mayo pong maulad yan kung itong sabi ka na dahil kita magdadamayan. Kaya mayo pong ibang madadamayan, kita po sa barangay. Ang gabos na po sa Suna 1, Suna 2, Suna 3, Suna 4, Suna 5, Suna 6, Suna 7. Yung po niya ang madadamay-damay po sa barangay. Kaya po, ako po nagpasalamat sa gabos na nagkarama, lalong-lalo na sa mga na may nagpasalamat sa tuyang bagong ilihidong kapitan. Salamat lang po. Ayan, luwag ang pangataplang sa tuyang barangay captain, Honorable Ernesto Pahok Sr. Ano po? So, syempre, kung nagpasalamat ang sa tuyang mga newly elected, in behalf of the people of Barangay Bibiron, kami man po nagpapasalamat sa mga kasalukuyang nakatupaw mo niya ng mga barangay officials. Ano po? Syempre, bago tanawon si mga kasalukuyang barangay officials sa Nanggana, daita man lingawan si mga nakatukaw pa sa ngunyan. Ano po? Tama ang sabi ni Kapitan na ipapadagos lang kung ano sinapo na ninda. Ipapadagos si purpose na makapagserbi sa mga habitantes kang Barangay Bibiron. Yan, so bago na po tapusan ang sa tuyang programa, aapudan ko po liwan sa tuyang mga newly elected as in mga current barangay officials para sa sarong photo opportunity. So liwan, inaapudan ko po sa inutan si Barangay Captain Ernesto Pahok Sr. Newly elected Barangay Captain Delmar Pardiñas, itinala po sa inutan para sa sarong photo opportunity. Newly elected Barangay Kagawad Celso Floriano. Newly elected Barangay Kagawad Jesus Notado, as in kasalukuyan, ano sir? Newly elected, and also kasalukuyan din, Barangay Kagawad Reglim Notado, ex-municipal councilor Cristobal Notado, newly elected Barangay Kagawad Mrs. Merly Francisco, newly elected Barangay Kagawad Mr. Orlando Aguero, SK Kagawad Giselle Sigales, SK Kagawad Beverly Pardiñas, SK Kagawad Shine Guzman, SK Kagawad Jason Vergara, SK Kagawad Clark Notado, SK Kagawad Rona Ricafrente, as in SK Kagawad Jasper Coros. Ano po? So, liwan si mga inapunta po sarong photo opportunity para mahiling kita kan sa tuyang mga habitantes. Ano po?
Liwag, inaakudan na po si mga newly elected as in si mga kasalukuyang barangay officials na nakatuma po ko niyan na photo opportunity lang po kita, no? Tapos, iniimbitahan mi din po si ex-municipal councilor Cristobal Notado. Also, inaakudan mi din po ang sa tuyang newly elected barangay kagawad Jennifer Mateo. Asing newly elected barangay kagawad George Granada. Ano po? Sarap photo opportunity lang. Yan, ini pong mga nahihilig na sa inutan, sinda ang mapadagos sa pagsilbi sa satuyang barangay. Ano po, asahan nindo nagabos na mga sinabi nindang plataforma, asin mga promeso sa indang digibuhon para sa karahayan, asin sa padagos na paguswag kang barangay Biberon. Nahilig ko si Kagawad na selfie. Kagawad mag-roofie ka? Ayan, liwat, ang Team 1 Biberon, asin at sa tuyang mga newly elected barangay officials, nagpapaabot ng pasasalamat sa gabos na habitantes kang barangay Biberon. Ano po? So, kanya ang witness nito, araw lang kalikalimutan sa tuyang programa para personal sindang makapag-socialize sa bawat habitantes kang barangay. Ano po? So, ganyan, bubuksan ka lang sa tuyang dance floor. And kakabis na po muna ako. I am Jane Hervasio de Guzman saying thank you, good evening, and enjoy the rest of the night. The floor is open.